Mayad nga adlaw probinsya kang Antique para sa aton news break. Governor Kadyaw magapatigayon kang libre tuli program. Ang opisina ni Governor Kadyaw magapatigayon kang libre tuli para sa mga Antiqueño sa paraabuton nga bulan kang June 2024. Paagi sa Antique Provincial Health Office kag kinaadman Lions Club Incorporated Manila, pagkahiwaton ang libre tuli sa mga district hospitals kang probinsya kag sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Ang diyang inisyatibo mag-uumpisa halin June 10 hasta 20 kag igahiwaten sa masunod nga mga banwa kag district hospitals. Jaycos Memorial Hospital sa Pandan, Kulasi District Hospital sa Kulasi, Bugasong Medicare Hospital sa Bugasong, Pedro L. Hindak Memorial Hospital sa Barbasa, Valderrama District Hospital sa Valderrama, Ramon Masa Memorial District Hospital sa Sibalom, President Diosdado Macabacal Memorial District Hospital sa Tobias Vernier, kag ASMGH sa San Jose. Ang kada district hospitals maga-cater kang tagshin nga mga benepisyaryo, samtang ang ASMGH magabaton kang 200 ka mga benepisyaryo. Ginapangabay sa mga gusto mag-ambit ka nasambit nga programa nga makipag-anget sa pinakamarapit nga district hospital sa andang lugar. Apaam 2024 madinarag-en nga natapos. Nangin madinarag-en ang ginhiwat nga Antique Provincial Athletic Association Meet 2024 kang Department of Education o kung DepEd nga ginasuportahan kang gobyerno probinsyal kang Antique sa pagpanguna ni Governor Rodora Dodod Kadyaw. Kang nagligad nga Abril 2, nagpakig-imaw si Governor Kadyaw sa mga atleta kag mga personnel kang DepEd sa anda pagbukas kang nasambit nga hiriwaten. Ang pasilidad kang gobyerno probinsyal nga EBJ Sports Complex ang ginhiwatan kang nagkalain-lain nga mga sports events, ilabi rin gid ang athletics kag basketball. Apisar kang mainit nga panahon, wara dyan ang inupang para magpaindis-indis ang mga atleta sa mga nagkalain-lain nga mga sports competition. Ako si Manuela P. Samulde para sa Antique News Break.